Avelin janpha, sunpha, chule nikho pha, Christa jal a kasopite ho jouse. Hiche hi ni nunung lam toh kisam kei Bible thutep guilhung niding hamsetna suhjing kitahlangna channel ahi. Tunia hiche video ve jouse mi vangpha ihiuve. Ajeh chu hitobang phat pha hi koima jousen amu jou lou ahi. Achaichan ana ve. Video masa ana ve chan, tukhang hi ni nunung lam ahitai, ajeh chu Pakai Jesun aseijuite ana seipeh, ni nunung lam kihetdohna ding le ahung kile phat ihetdohna diu melchihna thutep hamsetna ho jouse aguilhung gam tai ti ihet tah diu katahsan e. Tunia hi fellowship ahilouleh Pathen thutah ijil diu ahilouleh ikhol diu apoimo dan ana sei ute. Mi tampin asei uve, houin kakai jing nai, Bible kasim jing nai, taona kamang jing nai, kikhopkhomna hung jao hih jongle kakhoh poi, kalung among sel e, Pathen phattheiboh kachang nai, chule Pathen eiumpi jing nai, ati jiuve. Hiche ho chu ase tinau hilouvin, hiche kalval a chu Pathen thutah iholpeh nom lou u hitam, chule lhagao a dangchahna inei lou hitam sopite ho. Pakai lamto dia ikigot u hitam, sap min sopi, kum 2000 masang chun chutobanga houin kai pontho, Pathen thu simna le hetgilna nasatah ana nei Israel te, houlamkai Pharisee ho le Sadducee ho, Messiah ana ngau chu, amaho tahsan dan le hetdan dungjuiya ana lamto mong u hinam. Ven, vannoi a hin Christianity hi 47,000 lang denomination um ahi, doctrine le tahsan dan chom chom cheh ahi. Tunin jong eimaho houbung cheh bou adih pen ding le ahoi pen ding igel un, adang ho adih lou le ahem in ilah un. Pathen itahsan dan u le ijui dan u jong akibang pon. Ahile Pathen in eiho gel bang banga hi ni nunung lam teng hung kile a na ahi toh mong ding hinam. Pathen lekhabu a kimu bangin, kagel le nagel u akibang pon, kalamlhah le nalamlhah u akibang poi. Leiset a kon van asan bangin, nagel u le nalamlhah asang un, kagel le kalampi asang joi, ati Isaiah bung 55 chang 8 chang 9 chun. Ahile chun ngaito un sopi, Pakai Jesun akikou tamtah ahin lhendoh lhomcha ahi, ati Matthew bung 24 chang 14 na. Chujongle Pakai, Pakai eiti chan chu vana lenggam lut lou ding, vana um kapa lunglam bol a bou lut ding ahi, ati Matthew bung 7 chang 21 na. Ahile tunia nang le kei in Pathen dei chu ipi ham ihet mong u hinam? Chule eiho lunglam nungsun a Pakai dei banga chu hinkho iman u hinam? Eihon Pakai i Pathen u ilungthim pumpiu, ihinna pumpiu chule ilhagao pumpiuva ingailut mong u hinam? Bible a Pathen in asei chu, thina deilou a koiman Pathen mel amu lou hel ding ahi, ati. Ahile, achonse pumpum a Pathen lenggam ilut thei mong diu hinam? Revelation bung 21 chang 27 na. Chule itin ama jongle thil aboh poupou le thet um thilbol a chule jou pana lut lou hel ahi. Kelngoi nou hinna lekhabu a amin kisun ho chengse bou chu lut ding ahi, ati. Pakai Jesun eilhatdoh nau hi kum 2000 lam val tai. Eihon jong Gospel Centenary jong imang tauve. Ahile ibola nitin a ichonset jing nalai u ahidem? Hiche chonsetna ho hi hoiya kon hung kipan ham? Hiche chonsetna hoa kon ipi ti ithen thei diu ham? Pakai Jesun guhthima gucha banga mihem chapa ahung ding le lhangphonga hung nading dan eiseipeh un. Ahile eihon itahsan pau le ihetthem pau bou guilhunga, ihetthem behseh lou ho chu guilhung lou ding dan ham? Tunia Christa tah in ni nunung lam teng ipi na ahin toh ding le ahung kit ding dan thutep kiselguh ho ihet lou lou iti Christa lhem ihet khen thei diu ham? Atah le alhem hekhen thei lou iti Pakai in nungah miching nga ho banga ilamto thei diu ham? Pathen thu aguilhunsah chu, kei eihet lou jeh uva kamite mangthah ahitauve, Hosea bung 4 chang 6 na. Hiche online fellowship ahilouleh Pathen thu a kikhopkhomna hi ahetthem lou ho dingin hin sei le, Pathen a kon thutep prophecy kiselguh ho jilna class ahin, houbung chom chom a kon ahung jao hon Pakai guhthima gucha banga mihem chapa hung ding dan thutep chu alamto ding dan ahin hedoh thei uve. Aphatchompi thei lheh uve. John bung 4 chang 23 a imu bang un, Pathen chu thutah le lhagao a ihou diu chu Pathen dei ahi. Tunia thutah ihet lou uva inei lou leu, eimaho dei dan dan a Pathen hou ihiu ahin, kum 2000 masanga houlamkai ho le Pharisee ho tobang mitchon mitcho apuihui tobang ihi diu ahi. Phat kijen pat hi kichoh diu phat chu ahitai sopite ho, ajeh chu hamsetna ahung lhun teng, ihin phah teng, ithi diu ham, ihin diu ham bou ibuipi diu ahitan. Hitobang Pathen thutah holna manphat hetdohna ding le neidohna ding phat umtalou ding ahi na. Kikhopkhomna hi nilhah pung 7 makhai a pat pung 9 makhai sung hiding ahin, WhatsApp group voice call hiding ahin, English le eipao a jong um ahi. Thutah khol nom jouse le hamsetna hoa kon Pathen huhhingna chang nom jouse, anoiya description le comment a link a kon kihin join thei u ahi. Keihon kimanchah dan kahin sei diu, ina kihetto diu ahi. Kahin sei be nom chu ahile, hiche channel hi nitin hamsetna ho, soh jing ho le Pathen thu hung ki update jing ding ahin, phachom isah u le subscribe utin, iloi ipa insung mi ingailut chacha ho jong ana share u hite. Eihon thilpha bolna a status u ham, story u ham, ahilouleh social media ho jong ina share thei u hite. Nang panlahna jal a khat in lhagao lama kalson ding anei thei hi isumil dingin, Pathen in eimapui jing tauhen.